Marahay na banggi, sa ikatulong taon kan batang kalasag sa Naga liwat isinalang sa training ang kaakiang Nagenyo. Tangani pag-andamon sa panahon nin emerhensya asin kalamidad. May report si Joel Sulina. Kabetong masiguro ang dambang kaakiang Nagenyo preparado, andam, kapable asin may hustong kaaraman sa tamang pagresponde tuyong panahon ng emerhensya o kalamidad. Ang katuyuhan kang pagkakaikwaning duwang aldaw na training para man sa mga kakian sa Batang Kalasag kang Naga City Council for the Welfare and Protection of Children katuwangang Naga City Children's Federation. Sa Metropolitan Sports Complex Pacul, buon kang aldaw na Lunes, tiniripon asin ipinagsalang sa training ang mga kakiang Nagenyong edad 10 sa 16 anyos. Gikan ini sa 27 barangay kang Naga asin mga children's organization sa Naga. Sigun kay City Councilor Elmer Baldemoro, Chairman kang Committee on Children sa Sangkulang Panglungsod, itutukdo sa mga partisipante ang hustong skills asin techniques sa basic life support, water safety asin emergency response training. Katuwang digdi ang City Disaster Risk Reduction and Management Office, ang Bureau of Fire Protection Naga, asin ang Naga City Community First Responders Program Management Office. Sa inisitibong ini, makakanood ding tultol sa training ang mga young responder na nangapit na panahon magagamit ninta bako lang sa saindang sadiri, maging sa pagtabang asin pagsalbara kan sa indang mga kapwa kung igwama ng emerhensya o mga kalamidad. Idinaay kay tulong taon kang nasambit na programa katakot kang padagos na inisyatibo na maprotehiran asin maihanda ang lambang mga kakiang Nagenyo sa panahon ng emerhensya o kalamidad sa paagi kang Children's Affairs Office na pamamayo kang Executive Director na si Ms. Glyza Nasayaw asin kang CDRMO na pinamamayan ni Mr. Raynor Rodriguez. May mga pinadara po ang lambang barangay ng mga aki para matrain po being a first responder. Ang katuyuhan po ba kaya kang lokal na gobyerno kang Naga igwaning sarong responder from a household or family. So ang mga aki po nagsubmit man ng willingness na gusto nila makanood kayan, and maray po dahil sa indang hobi na edad desidido pang maray na mag-adal, and kung in kaso man may mga emerhensya or ano man na katibaadan sa laog kang harunginda, pwede po sindang mag-respond pati na din sa pagtaraid ninda or sa indang organisasyon. Para sa Naga Ngunyan, Joel Sulina. Ika ako, kita ang Naga. Antabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo. Ang Naga Ngunyan. Sangaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Division na pinamamayohan ni Jason Yola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.